Malɛ, malɛ. Te kɔn kɛ ruac mi banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, you know. Nyam mi ca ruet kɛ wuni da̱ŋ rɛw. Jɛn story mi nan banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn, mi ɛ ji̱ ram mi dɔ̱ŋ ciɛ jɛ kɛ nɛmɛni. Banɛ ji̱ cu liŋ kɛɛl. Ɛn story mi bi kɔn liŋɛ. Ɛ story mi duŋ nyam mi ca ruet wuni da̱ŋ rɛw. Lɔ ti wuni da̱ŋ rɛw ti kɛn kɛ ŋaŋ nɔm thi̱n. Ɛn go̱o̱rɛ jɛn wä bɛ nyuak yɛ kɛɛl. Nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn, kɔ bi kɛn ruac ɛmɛ bi kɛn a liŋ. Nyam ɛmɛ jɛn ca jɛ go̱r wut. Cu wut ɛ go̱r, kä cu wut ɛ jakɔ ba ciekdɛ lo cɛ jɛ kuɛn. Ɛ lo ci kɛn cu te kɛɛl kɛnɛ jɛn wut ɛmɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛn kɔ ti kɛ kɛɛl, ŋäc kɔn ɛ gua̱n ɣöö mi ci ca ciek ca kuɛn la kɛn ti kɛɛl kɛnɛ cɔwrɛ kɛɛl. You know. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ cikɛ tekɛ gak gaŋni kamnikiɛn, kɛnɛ jɛn wut, tekɛ gak gaŋni, you know. La wut lɛ la jiɛn bi nyal bɛ lɛ duɔth kä ruaadɛ, you know, no. Ɛmɛni mëë ci nyal, cɛ rɔɔdɛ jakɔ la tëë kä Facebook kiɛ kä social media. Cu rɔɔdɛ cu jek boyfriend online, but ci wut mi jɛ ŋäc, you know. Mëë cikɛ te kɛɛl, you know, alo ɛ go̱rɛ kɛ piny ci cɔw cik cɛ jɛ ŋäc. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu tuɔɔk kɔ bi kɛn gua̱a̱th kɛɛl bi kɛn ɛ mat. Cu kɛn gua̱a̱th kɛɛl bi kɛn ɛ mat, ti kɛn ni kɛ ruɔ̱n kɛɛl, alo cu wut ma cɛ jɛ ŋäc la kɛn ɛ jek bi kɛn wut ɛmɔ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ci nyamɔ, cɛ wut ɛmɛ cɛ jɛ nhɔk kä jɛn ɔ ca jɛ kuɛn ɛ wut ɛmɔ. Wut ɛ dɔ̱diɛn ɛmɔ. Ɛmɛni mëë ci nyamɔ, cikɛ lɛ tekɛ gap ɛmɛth ɛ lo kɛn kɛ jɛ kɛn ɛ jɛn go̱o̱rɛ mɛ naan. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu ruet cu tuɔɔk kä jɛ. Ɛ mëë ci ruet cɛ tuɔɔk, ɛn a kamdɛ kɛn ɛ jɛn wut ɛmɔ, you know, cu lar ɛn ɣöö, cu wut mi jiök ɛn ɣöö ɛn ruetdä. Wut ɛ dɔ̱diɛn la wut ɛn, ɛ mɛn ciɛ kuɛn. Ci wut jiök ɛn ɣöö ɛn ruetdä, kɛn kuac ramdan ɛ ruetdä. Kui̱c ramdan ɛ ruetdä lo, ciɛ ruetdä mɔ cɛ jiök ɛn ɣöö kuacä jɛ. You know, ɛn cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱, kä cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ wut mi. Kɛ kui̱c mɔ kuac ramdan ɛ ruetdä, kä yɛn da̱ŋ rɛw. Ɛn gua̱a̱th mɔ tikɛ i̱ duel wal, ŋäc kɔn ɛ duel wal. La ja go̱r ni ba ŋa̱c ni ŋa̱l a gua̱n gat kä mɔ, tha̱a̱ŋ guäthni kɔ ba ŋa̱c. Ɛn gua̱a̱th mɔ ca go̱r ni ba ramdan dee sign kɛ certificate, birth certificate duŋ gat mɔ tɔr mɔ, cua go̱r ni jɛn, ba jɛ go̱r, cu nyal jɛ jiök ni ca jɛ bi tha̱a̱ny. Cu wut mɔ cu kɛn lo kɛn ɛ tha̱a̱ny, kä cu wut mi bɔ cu kɛn lo kɛn ɛ tha̱a̱ny. Lɛ wut mɔ tëë gua̱r diɛn kɔ go̱rɛ. Duŋni cɛ bi nhɔŋ wut mɛni. Ɛn gua̱th cu wut mɛ jiök gua̱th thilɛ rik. Mëë cikɛ te, ci gat cɛ wäk mi pithɛ, ci gat ɛn gua̱th mɔ, ci ciɛpdɛ, ala ta̱a̱ dan ɛn te kɛ jɛ, cɛ rɔɔdɛ gɛr wek mi gɛr rɔɔdɛ. Mi cɛ wä mi gɛr rɔɔdɛ, cu wut ɛmɔ cɛ duɔ̱ŋ i̱ cɛ wä gat ɛmɛ, diɛw jɛ ciɛn dap ɛmɔ, dap wut ɛmɔ. Ci nyal jɔk kä cam mɔ gɔaa. Mi wut ɛmi dap mɔ, ɛn ŋa̱c nɔ dɔŋ ji̱n dap mɔ ko, ɛn kɔn ji̱ ci kɔn tɔ̱ɔ̱c, kɛn bä jɛ tɔ̱ɔ̱c kɔn wut ɛmi. Ɔ, inɔnɔ. Cɛ jɔk ɛn cɛn go̱r nɔ dɔŋ dee ji̱ shit, ɛ jɛn la dan cɛ wut ɛmi jɔk, cɛ jɔk kä mi ji̱n ci go̱r nɔ dɔŋ dee ji̱ shit ɔ. Kä ji̱n nɔ, a ci wä tɔ̱ɔ̱c kɛ wut ɛdiɛn. Cɛ jɔk jɛn kuay lɛ jɔk jɛ mɔ ni wä ji̱n gat ci gatdu. Ɛn cɛn ŋɛth nɔ ji̱n dap mɔ ni, so jɛn kuay la rɛy kɛ jɛ mɔ. Mi go̱r yim kɔn dee piny, bi kɔn dee piny. Wut mɔ jɔk ɛn kuay jɛ dɔŋ da ruet mɔ, da ruet mɔ kiɛ dɔŋ da wut ɛmi ruet mɔ. Kɛ kui̱c mɔ, ɛn banɛ wut duel wal ki bi kɔn wä DNA. Cu jiɛn, wä kɛn kɛ DNA. Ca wut mi jɔk ji̱n ɛ bi tekɛ DNA, kɔn tämɛ, gat dɔŋ ɛ gatdu kiɛ gatdä. Cu wut mi lar wä gatdä gatdä, wut dɔ̱diɛn mi. Gua̱th mi kɛ ben ɛ DNA, ɛnɔ, ca rim min ca kän, ca naŋ duel wal, ca kɛ wä thɛm. Mi a thɛm a ci wä ku nyuur, gua̱th dan ɛ ruac nathin kɛ wä thik kɛ kɛn wä, ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ, kä yɛn wun da̱ŋ rɛw ti. Ca nyal ku jiök kumɛn tuɔk. Nyal, ɛŋu mi la rikdu, mi nuɛt ni wun da̱ŋ rɛw kɛ jɛ mɔ. Cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö, wut ɛmɛ ti nɛy kɛ ŋu, ti nɛy kɛ riɛk. Ti nɛy kɛ on and off, on and off, alo relationship da ci stable, ci nɛy ti kɛɛl. Ɛ jɛn ɛmɔ cɛ jiök ɛn ɣöö bä tekɛ boyfriend dɔ̱diɛn. Kä boyfriend jiök yɛn cɛ wä jiök nɛy kä social media, jiök nɛy ŋu, jiök nɛy kä Facebook. Ɔ, cɛ run jiök kä Facebook, cɛ wä. Kä ŋäc cɔwdɛ jɛn wä ji̱n ti kɛ boyfriend kä Facebook, cɛ jiök nɔ, kui̱cɛ jɛ, lɛ nɛy kɛ piny. Kä ji̱n yɛn jɛn wut ɛmɛ cia tɔ̱, cɛ wä yes, lɛ nɛy tɔ̱c. Okay. Ɛn tämɛ, ɛŋu ci tuɔɔk, ɛn ca ruet, kä gat, wut ɛmɛ jɛn ci gatdɛ, jɛn gatdɛ ciɛ dɛ kɛnɛ wut ɛmi, wut my boyfriend, ci wut dan la cɔwdɛ, ɛ jiök kä ca jɛn. Ɛn tämɛ ca wut ɛmɔ ca wä a bɛrɛ ca ɛ cɔl, ca wut ɛmɛ jiök nɔ gatdɛ gatdɛ cɛ wä yes, gatdɛ gatdɛ. Ca face ni kɛn ca dɛn kɛ thun ni kɛn kɛl, lakin dia cɛ dɛ lo they resemble. Ŋi̱i̱ yɛn a human being kɛ lo cɛ dɛ dee la nɔ, la ni dial cɛ kɛ la na cɛ. Gua̱dan ŋun a kɛ kuɛɛr. Wut ɛmɛ jɛn ci kɛn cɛ kɛn gat, wut ɛmɛ jɛn cɛ dɛ kɛn gat. Gua̱a̱th ɛmɔ ci ni kɔn ti kä court kiɛ ti gua̱a̱th loc kɛn wä guayɛ. Ji̱n nyamɛ ɛn tämɛ, mɛn ba lɛl kɛ nhiam ji̱n wut ɛmɛ, ji̱n Coro gatda gat cɛ jiök gatdɛ gatdɛ cɛ jiök ji̱ in nɛy. Cɛ jiök ji̱ nɛy kɛ pay mi cop kɛ pay mɛn cɛ pay dɛ cɛ lar cɛ pay dhiec kiɛ pay ŋuan. Wut mi bä cɛ lar jɛn the same pay dan jɛ kɛ bä. Ɛn lo̱ la jiɛn kä jɛn wut ɛmɛ kɛ piny bä kɔ tɔc kɛn wut ɛmɛ jiɛn kɛ piny bä tɔc kɛn wut ɛmɛ. Kä wut ɛmɛ cɔɔr ɛmɛ kä wut ɛ te kɛl. Ɛnɔ. Ca nyuɔth thiec kä ji̱n ŋu mi kɛn ciöt kɛn ni tha̱a̱ny kä warɛga gatdä mɔ. Ci nyal a jiök ɛn ɣöö ɛn cɛn a go̱r ɛn ɣöö bɛ child support bɛ jɛ yuɔr piny. Kɛ ɣöö cɛn a ŋäth ɛn ɣöö ɛ jɛ ram dan ɛn dap gat kɛ kui̱c ɛmɔ cɛn a go̱r ɛn ɣöö bɛ naŋ rɛy rikä. Ɛnɔ. Cu cua jiök kɛ ca jɛn guayɛ. Ɛn tämɛ kual go̱r ɛn go̱r ram dan ɛn dap gat. Kɛ ɣöö gat cɛ bɛ pi̱i̱th kä ruaadɛ bɛ pi̱i̱th ɛ lo̱ ba gua̱n ba jɛ ŋa̱th yɛ ŋa̱. Ɛ kɛn wun da̱ŋ rɛw ɛ ŋa̱th jɛ wut ɛmɛ kɛn wut ɛmɛ kɛn ɛ ti kɔn wi̱c kɛn ɣöö dee gat, dee kɛ tekɛ gat duŋni ɣöö kui̱c kɛn ɛ. Kɛ ɣöö kui̱ ram a jɛn ɣöö mi jɛ rueet ɛmɔ kiɛ ŋak rueet ɛmɔ a cäŋ ni mɛn cikɛ tɔ̱ɔ̱c kä ci at the same time, ca jɛ ŋäc. Ɛnɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ci ram dan luk luk cɛ wä guayɛ. Ɛn tämɛ, mi ci a lar ɛn ɣöö wut mi jɛn i̱ surely I'm not the father. Wut mi jɛn i̱ ɛn father ca jiök kä ca jɛn. Nɔŋɛ DNA. Ca DNA nööŋ. Ca wän tämɛ ram ba thim kɛ nhiam ɛ wut dan ɛ jɛn ɛ gat i̱ ɛ gat ɛ. Ca DNA nööŋ, ca jɛ kuɛn. Ca jɛ kuɛn, ca kuɛn guayɛ. Ɛn tämɛ ji̱n wut ɛmɛ. Ji̱n gat i̱ ɛ gatdu. Ya. Guayɛ ca jiök ɛn tämɛ ba wä kuɛn yɛ ram dan ɛn tekɛ gat. Ca wä rɛ gat nhiam ca käm raar ca jiök nɛ. Ɛ mɛn dan ɛn ca nööŋ kä DNA test. Ca guic jɛn ɣöö ji̱n, ɛ jɛn ji̱ ram ɛn cia gua̱n gatkä. Cu wut ɛmɛ rɔɔd yuɔr piny ca jiök ji̱n ciɛ ji̱n gua̱n gatkä. Kä jɛn ɔ jɛn ɛ gat i̱ cɛɛt kɛn. Ciɛn gua̱n gatkä. Ca jiök ɛn gat i̱ cia gat ciɛ gatdu. Cäŋ ciɛ jɛn ciɛ gatdu ci DNA cɛ nyuɔth ɛn ɣöö ciɛ gatdu. Cu wut cɛ nyuur ɛ thɔ̱ŋ ɛmɔ. Ɛn gua̱th ɛmɔ ca wut mi jiök ɛ ji̱n cɛ wee kä, mi wut mi ciɛ jɛ ram dan ɛn tekɛ gat. Ŋot ɛ ba warɛgak ɛ ba inööŋ. Kɛn diɛw jɛ ɛn ram dan la gua̱n gatkä. Ɛnɔ. Ca lo̱c ci na tekɛ one choice kä ruaadɛ ni wut mɔ jɛ ram dan bia ŋu, jɛ ram dan ɛn bia gua̱n gatkä. Kɛ wut mɛn ɛn kua suspect ni jɛ, kɛ guic kɛ jɛ wä dɔ̱ŋ cɛ dia ram dan ɛn la corɛ. Ɛn gua̱th ɛmɔ, ca DNA, nyam mi, duŋ wut nɔmɔ ca nyɔk mi nööŋ kɛ jɛ ya nyɔk col. La ram dan la corɛ, liɛŋ jɛ ram dan la corɛ. Guɔ ca DNA ca inööŋ, ca bi nyɔk kuɛn. Ca wee ɛn tämɛ, ji̱ ram dan ɛn kulɛ la gua̱n gatkä, kiɛ ram dan ɛn lar ɣöö tin min ci ciek de ciek kuɛn, kɛ ɣöö ca kuɛn ɛ jɛn wut ɛmɔ, nyam min ca i̱ kuɛn, by the way. Ca jɛ kuɛn kɛ kuɛn kuɛn, ɛ lo, ɛ corɛ. Kiɛ ciekdɛ. Ca mi ca wä kuɛn warɛga, ci ram dan la luk cɛ wee nɛ. Cɛ wee mi nan ca jɛ kä DNA test, ji̱n wut dan la cɛw, ciɛ ji̱n gua̱n gatkä. Cu nyɛ gua̱n di̱t. Cu yuɔr rɔ piny wi̱i̱ ni jɛn. Ayɛ, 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 yɛ. Cu wut la corɛ cɛ kɛn, ciɛ jɛ ram dan la gua̱n gatkä. Cu wut dan la boyfriend cɛ kɛn, ciɛ jɛn gua̱n gatkä. Kä jɛn gua̱th mɛ cɛ la rɔ thil wut diɛn mi cikɛ tëdɛ, mi cikɛ tɔ̱ɔ̱c. Ca jiök ji̱n, kuɛ luɔk. Nyimandan. Gatdɛ mɛ go̱rɛ gua̱n. Gatdɛ mɛ go̱rɛ gua̱n, kä ba ŋa̱c gua̱n ɛ ŋa. A go̱r kɛ jɛ. Ram mi cuali di cia tɔ̱ɔ̱cɛ, ko cɛ kɛn tämɛ wun da̱ŋ rɛw tin kɔn cia te kɛɛl. Tin ci guic ɛn ɣöö ikɛ dee ka cɛw ku cɛ kɛn ciɛ kɛ ni dee kɔn tekɛ gatdu. Ciɛ gatdut kɛ nɛmɛ, kä ciɛ gatdut kɛ nɛmɛ. Ɛ ŋa mi la gua̱n gatkä mɔ? La̱rä ɛ ŋa mi la gua̱n gatkä? Ca ku jiɛc, ni ti kɔn tin gua̱a̱th ɛmɔ ca ku nyuɔɔr. Ca ku jiök i̱, please cäri kɛ gua̱n gatkä. Cäri kɛ gua̱n gatkä, kɔn ɛmɛ ɛ ji̱n lätdɛ mɔ. Ɛ ji̱n lätdɛ mɔ ɣöö bi tɔ̱ɔ̱c kɛ wut ɛmɔ, kä bi tɔ̱ɔ̱c kɛ wut ɛmɔ. Kɛ ji̱n ɛ thil wut dɔ̱diɛn mi cia tɔ̱ɔ̱c nyɔk. Min yɛ la thil wut dɔ̱diɛn mi cia nyɔk ɛ tɔ̱ɔ̱c. Gua̱a̱th ëëdan ɛn nueet ti ti thi̱n. Thil wut dɔ̱diɛn mi cia tɔ̱ɔ̱c. Nyal i̱ wi̱cdɛ kui̱ yic cu ku ti nyuurkä. Liŋ mi naan dee la̱t kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ ko cɛ kɛn wut dan ko suspect jɛn gua̱n gat kɛ cɛ kɛn kɛ DNA test kan jɛ kɛ jɛn. Ca wut mɔ nyɔk ca nyɔk mi ca jɛ kɛ no̱o̱ ci jɛ ram dan gua̱n gat kɛ bɔ. Ɛnɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu ku car. Nyɛ gua̱n diet cu ku car ko ti nyuurkä ca juɛ. Ci kɔn bi niɛn thin ɛn mɛ jɛn ɔ lar. Ɛ ŋa mi la gua̱n gatkä nɛy ti kɔn guic i̱ to̱ i̱ cia tɔ̱ɔ̱c. Ɛnɔ kɛ tɔ̱ cɛ kɛn ciekɛ ni ti kɔn gua̱n gatkɛ. Ɛŋa dɔ̱diɛn mi cia tɔ̱ɔ̱c mi cia gua̱a̱th kɛl cia jɛ mat. Tëëkɛ ram mi ŋäci cäŋ ram mi mɔ mi jek ni jɛ somewhere ca wi̱cdɛ ya jek. Cɛ wee ti wun da̱ŋ rɛw kɔ̱kiɛn tekɛ thi̱n. Wa kɛ ŋɔ̱ŋ naakɛ cin wun ni. Ɛ jak na ko no bi na te kä ɣöö i̱ wut wut mɛ jɛn ruet mɔ kiɛ wut mɛ jɛn ruet mɔ. Wun da̱ŋ rɛw kɔ̱kiɛn ka thi̱n ca jiök ka thi̱n cɛ wee ka thi̱n. Ŋäci guäthkiɛn cɛ wee kuacɛ kɛ duni wä ŋa̱cɛ kɛ. Cɛ wä ŋa̱cɛ kɛ kɛn wun in kɔn guic in wä dɔ̱ŋ bä dee ka nɛy tin kɔn in daap gat ɛmɔ. Duŋni wä cän ɛ ŋäc exactly wä ni wä dee ka kɛ nɛy tin cä ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ ti ci nɛy jääny ɛlɔ̱ŋ ci nɛy gua̱a̱k kɛl mat kɛ wun tɔ̱tɔ̱n. Ɛ wut ɛmɔ kɛn ɛ wut ɛmɔ ɛlɔ̱ŋ. Kɛn wun tɔ̱tɔ̱n la nɛy wi̱i̱ a jiäkni rɔ mɛth. Ɛ jɛn palä kɛ mɔ kä mi naan in latdä gua̱a̱th mɛ ko ɛ kɛn it kɔn guic ɛn ɣöö dee ruet. Ca jiök kä gua̱a̱th ca jiök ji̱n ɛ gat gua̱a̱th ɣöö bi gua̱n bi ŋa̱c ɛn ɣöö bi wä gua̱a̱th mɛ kä bi wä gua̱a̱th mɛ. Cɛ gua̱a̱th ŋuɛn ɛ mi ŋäc gua̱n cɛ kulɛ bar rɔɔdɛ. Dee gua̱a̱th ɛn ɣöö bi gat nɛɛni kɔ̱kiɛn bi wä cäk kä ɛn ɣöö cɛ ji̱ ruet. Bi wun bi wä jiök cɛ ji̱ ruet ɛnɔ. Kulɛ ci pɔl ni kɛ naŋ kɛ kä kɔɔt. Ɛnɔ jiök ɛn ɣöö kɛ yɛn iri kɔn ruetdä. Kä cɛ kɛ rut in sacrifice bä ɛn ɣöö ikɛ kɛn itin kɔn ti ruet bɔni kɛ ta̱a̱ dan cia tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ. Mɛn thi̱n jɛn ɛ ci ɣöö cia tɔ̱ɔ̱c yɛn wut ɛmɔ dee jɛ ruet ɛn ci jɛn. Ɛnɔ ta̱a̱ mɛn dan in ci period cɛ ben kɛ jɛ. Kiɛ ci buɔth cɛ ben kɛ jɛ. Ɛnɔ ram mi cia jɛ tua̱a̱cɔ kɛ jɛn ta̱a̱ mɔ kɛɛli wala duration dɛ. Ɛnɔ kä ciɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci dun cɛ ben la thuɔ̱k. Ɛ ji̱ ram dan dee ji̱ ruet. Ci dee wä rin dam li ko cia gua̱n mat ɛ nyɔk ji̱n mi ŋi̱i̱c ɛn ɣöö ti kɛ buɔth cu kɛn wut. Mɛn wä kä wut kɛl nhɔk mɔ kɛn ni̱n diaal rɔ kɛɛliw naŋ kɛ jɛ. Yɔ ni̱n kɔn ti baŋ yɛ ŋä lɛl kɛ lo̱o̱ nueet yɔ thil iri bi yɔ ŋa̱c yɔ tomorrow ji̱n wut ɛmɔnɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu nyɔk gua̱n di̱t ca yɛ jiök ɛn ɣöö ɛ jɛn ɣöö nɛy tɔ̱ bikɛ go̱r ba yɛ nyɔk ɛ thim. Ca wut mɔ kä jiök ɛn ɣöö ɛn täämɛ biatdɛ kɛɛl ca wä den ɛn kulɛ te kɛɛl kɛ jɛ duŋni ɣöö boyfriend mi cu bar rɔɔdɛ ca jiök ɛn wä rac na jiɛn. Ci wut ɛmɛ mɛn daanɔ ci gat mɛn ci gat rɔm mɛn tekɛ kɛɛl mɛn la cɔwdɛ cɛ kɛ jiök thil rɛ gat bi nɛy te kɛɛl ɛmɛn mi cɛ rɔm daanɔ gua̱n gat kä cɛ jiök kɛ wä gat ŋotdɛ ɛ ruɔ̱ɔ̱r. Ɛ nyɔk gat ca jɛ dee cu lo̱k cɛ dee cu lo̱k ɛn täämɛ bä jɛ support ɛmɛn mi cɛ gua̱n gat kä cɛ jɛ jek. Mɛ lɛ riɛk ɛlɔ̱ŋ ɣöö cɛ kulɛ mislead kɛ long time. Rɔmä gat ɛnɔ kä cɛ lɛr ɛ gɔaa. Kä jɛ nɔ ɛ ciekdä mi cä kuɛn mi ri nɛy kɛɛl. Kä jɛ nɔ duŋni ɣöö ti ni kɛ gak gaŋ ni pa̱ny. Bɛ jiɛn bä gua̱a̱r la̱t bä gua̱a̱r diɛn bä gua̱a̱r diɛn. Ɛnɔ so gua̱a̱th mɔ jɛn gua̱a̱r daanɔ bi riɛk beth. Ca nyam jɔ ji̱n a bi wun tɔ̱tɔ̱ bikɛ go̱r ɛmɛni mi kɔ kɛn iri kɔn tin tekɛ gat mɔ. Ɛnɔ yɛ lar kɛl yɛ mɛn lar kɛl, my friends. Tin tekɛ social media. Nɛmɛ ɛ true. Yɛ lar kɛl. Tëëkɛ luäŋ ca thop bɛ diet kɛl cɛ lar nɛnɛ. Ji̱n gua̱th cɛ kuɛn mi cɛ tekɛ ciek. Your friends tin di yɛn kɛl kɛn la problem kä ji̱. Do not allow them nɔ bikɛ te rɛy dhuaaru guam mɔ ti ciek di thin kɔ kɛn kɔn bi yɛ däk in ciek du. Your friend kɔn ti la mɛth ni ko. Mi ci yi kuɛn go̱r ni wä ji̱n cikɛ bi allow rɛy dhuaaru mi ti kä ruaadu is okay. But mi ti family ti thin ti ciek du thin, do not allow them. Kɛ kɛn iri kɔn tin bi riɛk bɛ ben kä kɛ kɛn iri kɔn bi cɛy-tan bi create within your family. Kä kɛn iri kɔn bi ji̱ däk. Mi ji̱ ram mi ci kuɛn, listen mi go̱r ɛ bi kan. Go̱r ni wä ji̱n ba duɔ̱r ɛ tëëk du kɛ tomorrow gap ɛ tɔɔt mɔ kä ruaadɛ bɛ ji̱ däk in ram mi daanɛ la guan man dhuaaru, let me simply say it. Bɛ yɛ däk bɛ yɛ da̱ŋ ni piny. Kɛn your really, really best friend. Best friend ni ku la bia jɛ guɔ bia jɛ thin bia jɛ rɛɛk. Bia jɛ guänh kɔ̱kiɛn but not your home. Ci rɛy dhuaaru. Ko your friend ɛ kɛn la problem kä ji̱ mɔ. Ala puɔ̱nydɛ ɛn ciekdu. Problem mɔ bɛ tuɔɔk within your family gua̱a̱r daanɔ ti thi̱n kɔmi la your friend lɛ kɛn ɛ bi cieŋ. Ɛn a kukɛ interact kɛ jɛ, kukɛ ŋu lɛl kɛ jɛ. Everything dee problem dee tuɔɔk kä ŋa, kä yɛ yɛn ciekdu a bia däk piny. Ɛ jɛn kui̱n mɔ some places däk na piny kɛ jɛn kui̱ family kä sometime. Ko your friend bɛ rɔ lɔ luɔc ciekdu. Ɛnɔ even your girlfriend bɛ rɔ luɔc ji̱. This is one thing. Mɛn dɔ̱diɛn mɛn bi ji̱ nyɔk däk nyɔk yɛn ɛ man dhuaaru kiɛ yɛn ɛ nɛy ri kɔ̱kiɛn. Ala ciekdu mi tëë gua̱a̱r lat mi tëë thi̱n. By any mean ba jɛ go̱r ɛn irin kɔn tin lɛt kɛn kɛl. So you gotta be careful ɛn ɣöö ciek du bɛ wä lɛt bɛ wä te gua̱a̱th diɛn. Some people dɔ̱ŋ ci kɛn dee approve, but nɛmɛ real. Ciek du ba jɛ go̱r gua̱a̱th latdɛ. Kɛ ɣöö nɛy tha̱a̱ŋ nath, by the way, they don't care. Mi gua̱a̱th lɛt thi̱n mi ci ji̱n careful la thuɔ̱k. You know, bi ŋa̱c ɛn ɣöö bia yik da̱k kɛ gua̱a̱th ya ben bia tekɛ rɔl ti ŋuan. Kɛn example i̱ kɛn itin kɔn dɔ̱ŋ lɛt mɛn kiɛn mɛn assessment mi tɔt mɛn jɛ ka̱n. La tuɔɔkɛ bɛ tekɛ rik ti ŋuan bi tuɔɔk gua̱a̱th ɛ da̱a̱n in lɛt ɛ thi̱n. These two places, your friend kɛ your problem, kɛnɛ work environment la friend kɛ your problem thɔŋ mi, especially friend i̱ wuni. Those are the issues. 'Cause some wuni ci kɛn diɛɛr. You know, they can put you in problem and tomorrow ci kɛn dee kuɛn, by the way, cɛ dee mi tuɔɔk. Tha̱a̱ŋ wun la use kɛn ji̱. Ɛn dɔ̱ŋ mi ji̱n nyal dɔ̱ŋ in dee kui̱c ban mi ji̱n ciek. Dee ji̱ use ɛn tɛm right now, tomorrow somebody will throw you away. Kɛ ɣöö ci thuɔ̱k dee bi ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n ci thuɔ̱k ti kɛ dhɔr. But go̱o̱r nɔ bɛ ji̱ jiäk kä kɛl thi̱n bɛ ji̱ päl wee. So you gotta be careful. Gua̱a̱r dan lɛ di thi̱n. Mi ji̱ ram mi mɔ tekɛ cɔw lɛ thuɔ̱k. You need to do that. Kɛ ɣöö ca lat ɣöö ca mɛn cakɛ dee ŋäth 100%. Kɛ lat dan la lat kɛ jɛ. Dunɔ kɛ thuɔ̱k, yes, mɛn cikɛ mɛn diaal. You know. Te ciek tëëkɛ ta̱a̱, ciek tëëkɛ ta̱a̱dɛ. Another thing in dan bi däk yɛn man duaru kɛ yɛn mɛth mi tin kɛɛl ɔ. Wa financial status dan a ti thi̱n. Mi thilɛ kuän mi no̱o̱ŋi mi ro̱ŋ mi di provision. By any mean mɛ ciek bä bɛ rɔ go̱r gua̱a̱r a di̱n. Dɔ̱ŋ dee go̱r nɔ bɛ wi̱i̱ bɛ rɔ moc kɛ gua̱a̱m bɛ wi̱i̱ a stable thi̱n. Dɔ̱ŋ bɛ kuän bɛ wi̱i̱ ji̱k thi̱n. Kɛ nyɔk bɛ te ram mi jiök ni wä nhɔakä ji̱. You know. Ji̱n mi ci go̱r nɔ bi duɔ̱p bi provision. Ji̱n wut. A ci go̱r nɔ bi duɔ̱p bi nuŋ cieŋ mi di ciek du dee jɛ cam. You know. Kä ci appreciate bä kɛ tin kɔn lɛt rɛy cieŋ kɔn ciek tëë di ŋuan lɔŋ ti lɛt. Ɛn ɣöö bɛ ti kɛɛl kɛ gaat, ɛn ɣöö bɛ gaat bɛ ka puɔk kɛ ko̱t rɔ ci wuni ci kɛn kɛ lɛt. Ci jɛ rɔ kɛ run waŋ bɛ thal kuɛn breakfast. Cieŋ dɛr, thiaŋ, nyɔk lakɛ bieyniku. Lot of things lɛt kɛn kɛ. Wekɛ yiër, wekɛ ŋu lɛl a lot of things. Ci mi ruac kɛ kui̱ Africa, mɛn cuc kɛ lɔ. Kɛ still ci ca ka appreciate. Dɔ̱ŋ bi gaŋ wut yɔ ben mɛn cɛ wä thi̱n gua̱a̱th dan ti thi̱n. Dɔ̱ŋ cɛ wä ŋa̱r kɛ mäthnikɛ kiɛ cɛ wä muɔ̱ŋ kɛ mäthnikɛ. Dɔ̱ŋ cɛ wä ma̱a̱n nyin kɛ kɔaŋ. Ciekɛ cieŋ thɔŋ mi thätdɛ li̱i̱pɛ ji̱. Cɛ ji̱ thal kuän li̱i̱pɛ ji̱ kɛ pi̱w ti go̱o̱r ti rialikä. Ben wi̱i̱ yɔ bi lɛ kuɔŋ ni wä gaak kɛ ji̱ cieŋ bia bi nyi. Kui̱ci ta̱a̱ danɛ cɛ buut kɛ jɛ, cuɔcɛ danɛ tëë thi̱n kɛ kɔn lat kɛɛliw, kɛ jɛn cäŋ mɔ kɛɛliw, kui̱ci jɛ, but bi bi gaŋ ni jɛn kɛ mɔ tɔt. Nɔmɔ ɛ kɛl mi dɔ̱ŋ dee wun bä dee kɛn rialikä. Sometime wut bɛ wä math. I know this thing kä wä cä te rɛy cieŋ. Bi wut bɛ math, bɛ math ɛ kɔaŋ dɛr cieŋ thɔŋ mi kɛ wä wun lɛ kɛn ɛ but. Ɛ kɛn ɛ but rɛy cieŋ. Let me simply say this. Ɔ, ci jɛn mɔ duɛn mɛ kɛ ta̱a̱ mëëdan. Wut la jiɛn bɛ wä but rɛy cieŋ. Cäŋ waŋ ciek kɛ ja nɛn, waŋ ciek la ben a nɛn ni kɛ wär cɛ ben. Ni kɛ wär. You know, ben nyɛ lo̱ bi tɔ̱ɔ̱ny yɛn cɛ yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋ, cɛ tëëdi, cɛ mess up, you know, i̱ yɔ bɛ ben dueeni ciek cieŋ i̱ yɔ. Nɔmɔ mi ri thin ɛ come on kä wun ɛ Nuɛri all the time, jasin. Kä ta̱a̱ yɛ wal, kɛn mɛn kɛn i̱ cɛ gɔw, mɛn Nuɛri, you know. Mɛn Nuɛri, kɛn i̱ ti mɔ, la kɛn, cɔw kɛn kɛn ka liip, gua̱a̱k, kɛ tɛth luaac, liip kɛn kɛ pi̱w. But cikɛ mɛn ti tämɛ. Mɛn ti tämɛ cɛ bɛc mɛth ni mi ram mi mɔ ti lɔcɛ ti kɛ kun nhial. Okay? A jɛ ram dan dɔŋ dee yɛn liɛp mɛth. So kui̱c ɛmɔ, kɔn wuni canɛ car agua kɛ ni ti kɔn ti la, partner ri kɔn, ki nhok kɔn ko bi kɔn kɛ cieŋ agua. Okay? Kɔn cikɛ cieŋ a tutur kɛ kɔn cikɛ lɛt a jiɛk. So go̱o̱nɛ jɛ ni wä banɛ kɛ cieŋ kɛ ciaŋ mi gua mi dee kɛ lɔc yɛn dee teth kɛ jɛ. So yɛn nyit mɛn bia kulɛ lat, eh? Cua kɔn nuŋ gaat kɔ̱kiɛn, gaat nɛn kɔ̱kiɛn, ni bi gat rara din bi rɔm bä bɛ jɛ mɛ run, bɛ wi̱i̱ a jɛth luac cäŋ lɛ lam tɔt dɔ̱ŋ cɛl gak in ciek, bi ciek bɛ ji̱ nyal lo, gat mi ciek gat. I remember there's a time, you know, kɛ time mi ci wä. Wut ɛmɛ kɛnɛ ciek dɛ gak kɛn, you know, kɛ two good friends along. So mi ciek gak ɔ, you know, ko̱r in di̱i̱t, ko̱r in di̱i̱t, okay, ti kɛ rɛy ko̱r. Mi ciek in nyieny ɔnɔ, ciek in cieŋ yan dɛk dɛk jɛ. Okay? Ɛn gua̱th mɔ, ci wut ɛ jiök, ŋuɛn ɔ gaat kä bäk anaŋ. Cɛ jiök gaatku. Gaatku ti no̱o̱ŋ gua̱th ɛ diɛn daap kɛ di. Ni ji̱n ŋi̱ci gua̱ndiɛn. Ŋi̱ci kɛ. Ji̱n ŋi̱ci gua̱ndiɛn, ji̱n tëëkɛ mic dap kä gat ti. Ŋi̱ci ramdan lan wian no̱o̱ŋ kä jɛ, bɛ kul bi ka̱m. So cu cɛ ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ ko ca jiök ɛn ɔ ciek, you know. Ko ciek jiök ɛn ɔ ji̱n ci in dap gaatdä. Kä kɛ gaat ŋuan, ŋuan tëë gaat ŋuan kɛ gaat dhiec, kä ca ilɛ jiök ɛn ɔ nɔ. Ɛn ɔ ji̱n ci lät. So what happened? Cu cɛ ka̱p lɔ, cɛ ɣöö gɔaa, ɔ, nyɛ ŋuŋ ci nɛmɛ ku cɛ bi nɔnɔ. Lo ji̱n gat cɛ gat ɛ ca jɛn gɔaa. Cu dee guɔmɛ cɛ moc kɛ ni̱n da̱ŋ ŋuan. Ci cian yɛn cɛ ku gua̱a̱ nyɔk cikɛ nyɔk loc kɛɛl cu ku nyɔk col cɛ jiɔ nyɛ ŋuŋ ŋuŋ. Bɛ kua̱r la̱r gua̱n gan. Kɛ ji̱n gaat ciɛ gaat kä. Ɛn tämɛ rɛy wecdan gua̱th mi thilɛ kɔn DNA test dee kɔn lɛ test ba kɔn ŋa̱c ni ɣöö ɛn tekɛ gaat ɔ kiɛ ŋa̱ tekɛ gaat ɔ ni. Mi la reality. Kɛ walɛ dee kɔn walɛ. Ɛŋa tekɛ gaat ɔ. Lɛrɛ ram nan tekɛ gaat kɛ ɣän thilɛ gua̱a̱th thilɛ DNA mi ban wä thi̱n kɛ thilɛ DNA rɛy wecdan ɛmɛ. Duŋ mi lɛ la Western world dee kɔn kɛ DNA. By the way, ram mi jɛn tekɛ gaat kä Africa tämɛ do̱ jɛn dee naŋ rar. Dee kɔn kɛ DNA test dee riɛm dee kɔn kan kɛ riɛm dee kulɛ ŋa̱c dee kulɛ test dee ba ŋa̱c ni ɛ gat ŋa ɛ gatdu. Then bɛ kulɛ wä mi ci ɛ gatdu. No, right now ca lät ɛ nɛy diaal kɔn ti kä America kiɛ Western world kiɛ wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn. Kɛ ŋi̱i̱c kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö there's question mark on the babies tin kɔn tin kukɛn ɛ produce kä Africa. So tëë kä question mark. Kɛ ba riɛmdɛ kan kä ba riɛmdɛ kan then ba mat mi kɛn ɛ tuɔɔk, by the way. Thilɛ wei ci gat mɔ ci bi jek. Okay. So ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci ciek ɛ jiök gua̱n dhɔaarä. Thiec mi gɔaa. Ji̱n ŋi̱i̱c jɛ kɔn mɛn, you know. Mi ci nɛ igaak tëë kɛ ti ŋuan ni ka lat. Ti ŋuan lo̱ŋ ti dɔ̱ŋ kɛ jäl lɔcdan ɛ jiɛth kɛ lɔcda. Yeah. Ɛn mi lar jɛ nɔ ci ji̱n gua̱n gaat jiɛn lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ. Jiɛn lɔcdɛ kä cä bi diɛn wä bi lɔcdɛ bɛ jiath bi wä nyɛl gaat cɛ jiɔ thil mi rɛ nu gɛ jɛn wä dee lɔcdɛ dee jiɛk kɛ jɛ. You know, kɛ ciɛ piɛm. You know, so jɛn mi lar jɛ jɛ ɔ ji̱n ci ɛn la jɛn ɛn gua̱n gan cɛ jiɔ jɛn ji̱n la gua̱n gan dee ku la ŋa. Thil wä dɔ̱diɛn ɛn jɛn ji̱n. Baby, ɛŋu? So nɔmɔ yut jiɔ känɛ mɛ duŋ mi ci dee nyɔk nyɔk mu kɔn gaak cu nyɔk a lar i̱ ji̱n i̱ ci ji̱n gua̱n gan kɛ. This thing i̱ jɔw bɛ kɔn dɛk one day mi ci tuɔk nyɔk nɛ mɛ. Cɛ jiɔ ɣöö jiɛn lɔcdä. Ɛnɔ cu jiɔ kä ca jiɛn gɔaa. Gua̱th ɛn cut ɛmɔ cɛ kap kɛ min cual kɛ ikit, okay? Like cɛ kap time, cɛ time rial kɛ lo̱ nyɛ ŋuŋ mɔ bɛ duec nyɔk mi bɛ riet ɛmɔ bɛ nyɔk lar nɔ ci ɛn la gua̱n gan. Cɛ rɔɔdɛ go̱r yɔ̱ɔ̱n ti gɔw ti gɔw ti cɛ top, okay? Cɛ rɔ moc kɛ yɔ̱ɔ̱n ti gɔw ti cɛ rialikä, you know? Cɛ nyɛ ŋuŋ ŋuŋ mɔ la cik di cɛ moc kɛ kit bɛ go̱r nɔ mi bi nyɛ ŋuŋ bɛ nyɔk cɛ bɛ nɔ bɛ lar nɔ ji̱n ci ji̱n gua̱n gan. So I'm gonna find out today. So ɛn gua̱th mɔ mi cɛ bin cieŋ jɔr yalɛ kɛ cɛ bin kɛ wɛr. Okay. Cɛ lɛ lo̱c cɛ thok dɔ moc, but kɛn thok dɔ moc so go̱rɛ real. Ɛnɔ cɛ cu dɔw mɛth. Cɛ jɔny ɛŋu mɛn pi nɔŋ. Cu te mɛth ɛ kath kath nɛ cu cɛ lɛ jiɛn. Cɛ jɔny ŋu jiök ɛ jiɛn tämɛ nɔn piu kä ciɛn cɛ kuɛ guan gan kä bɛ nɔŋ de. Cɛ jɔny ŋu ti nɔŋ nɛ jiɛ ta kä ciɛ riɛŋ ni mɛ dan. Cɛ thok. Cɛ jɔny ci bi nyɔk lɛ yɛn kɛn kɛ ŋa̱t de. Kɛ waat dan. Nyɛ cɛ cik de duec. Ɛn bi kɔn tak kɔn ji̱ gaat kä bä kɛ naŋ thilɛ mi kɛn. Ci nyɛ ŋu raan yɛ jiök ni dɛ gat ci kɛ gat ku gat kɛ gat kɛ gat kɛ ŋi̱c gua̱dan wakä ni ji̱n lɛdi. Gat ci jɛ ku lɔni la thok. So cu duec bɛ duec ni dhɔr yɛn. Okay. So these are real stories, reality, reality, okay? So nɔmɔ kɛl, riɛk kɛl. Yɛn mɛn. Ji̱n mi luk raan lɛr i̱ jɛ cu ci ni jɛ kɛ gaat. Dɔ̱ŋ bɛ wä gaat kɛ gaat kɛ run cɛ bia gaat kɛ lɛr i̱ jɛ, please, ci ji̱ ram naan lɛ gua̱n gaat. Okay? Kiɛ mi ci jɛn bɔni mi go̱o̱n ɔ bör ti kɔ̱kiɛn la raar sɔkɛ dee juɔ̱ny i̱ candak kɔn i̱ te kɛl ɛn mɔr. I remember kɛ jɛn 2023, 2023, I think, kiɛ 2022. A tëëkɛ ram mi cä liŋ ɛn ɣöö tëë ni kɛ gaat da̱ŋ ŋuan wala gaat bäkɛl wala gaat dhiec, you know. Mi ca gaat ca bi naŋ tet kädɛ. You know, ci juɔ̱ny jɛ ci jɛn a gua̱n gan. Cɛ nuɔ̱ŋ gua̱n gan diɛ jɛ kärɛ wec kä South Sudan kiɛ kä Juba. Ca bi naŋ ni gaat lo cut mɔ ci kɛ gaat kä cɛ kɛ pith kɛ run diaal. Wut ɛmɔ ci lɔcdɛ jiath ɛlɔ̱ŋ kɛ run diaal. Ɛn a real story ni mɛ. So ma lar i̱ jɛn ɛnɛ ala kɔn thilɛ kɔn DNA kä Africa. Like, let me say kä Gambɛlɛ kɛ wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn kuacɛ. Mi tëëkɛ Juba, I don't know. Kä mi tëëkɛ Juba diɛ wä kan ɔn dɔ̱ŋ tëëkɛ yot ŋuan. Kɛ dɔ̱ŋ dee gat dee test. Another thing bä, ɛn testing bä dee ra problem mɛ, 'cause mi ram mi nhɔk kä jɛn a cɛ wä tuɔk ni wä ci gat nɔmɔ. Den da̱a̱ riɛk ŋuan wä kä pith kɛl. Juac kɛn bɛl wa kä pith kɛl ɛn ba lɔ kuc one day. Kɛ jɛn la tuɔk mi ci gat cɛ wä dit la rɔ wia̱a̱ny nyuɔth bä ɛn wä ci ji̱n ramdan ɛn min tekɛ gat. So nɛ mɛ kɛl mi go̱o̱r ni wä dee yɛn a ŋa̱c. So this one cɛ thuɔ̱k kä jɛn story mɛn canɛ jek kɛ jɛn kui̱ nyamɛ, cɛ ca tua̱cä ni wun da̱ŋ rɛw kä cɛ kɛn wun da̱ŋ rɛw rɔ ci kɛn ni ri kɔn tin dap gatdɛ. Ɛnɔ cɛ rɔ kɛ kulɛ jiɛn wee wun da̱ŋ rɛw kɔ̱kiɛn kɔn in diewä kok lɔ go̱r. Nɛ mɛ one listen kä ni tin kɔn ti la mɛn yɛn wuni bä go̱r ɛn partner ti nhɔakä kɛ yɛn. Anyɔk mi cu raan cu go̱r kɛ good looks wä tëëkɛ nhiam mi gɔaa, you know, kɛ some girls, yes, wekɛ jiäk, okay? So go̱r yɛn wä bia ta̱n yɛn bia kä ŋa̱c. You know, like, mi ci ta̱n mi ci ka̱n, you know, kɛ go̱r kɛ nyal. La ja ŋi̱c yɛn wä nyam ni nyam mi gɔaa. Ci gɔɔy dɛ, gɔɔy waŋdun wä gɔɔy luac. Kɛ min go̱r kɔn ɛ gɔɔy luac. Mi ram mi tekɛ gɔɔy luac, ci dee ba̱ny piny run kɛ some girls kɛ gold diggers, you know. They only need money, mi ci yom, mi ci kɛ thil, bɛ rɔɔdɛ bar kä ji̱. So nɔmɔ bɛ jɛ, but you got to, you know, be careful, okay? So jɛn ta̱a̱ dan go̱r ni wä dee advice kɛ jɛ. Especially mi ram kɛ jɛn wä go̱r ni yio̱w la thuɔ̱k, you should be careful yɛn mɛn. Kɛ yio̱w, by the way, yio̱w thuk. Yio̱w dee kɛ thuk, dee kɛ thuk walɛ, you know, tumɔ dee jal kɛ tet kɔ. But mi nyam mi ci nhɔk, kiɛ ciek mi cia ti kɛɛl, a cäŋ jäli, lɔ rɔ baaŋ, a thil duɔɔr dun ɣöö bi kulɛ lɛt kɛ ɣöö cia dee, ci buɔth a dee nɛk dee, bi kulɛ lɛt. You know, ci päl yɛ baaŋ, bi lɛt la thuɔ̱k kɛ ɣöö bi tem bɛ cam. Ci dee jaw dee buɔth a näk, you know, you got to work too. Okay, cu gi̱n jɛ kɛ ɣöö run mi wa thil yio̱w bɛ jiɛn. No, ci jɛn. Another thing, yɛn mɛn go̱r jɛn wä bi yɛn careful wä kɛ wuni. Tha̱a̱ŋ wuni la ran a go̱o̱r ji̱ kɛ time dan a go̱o̱r ji̱ kɛ jɛ, you know. Some men are very crazy, you know. Ci kɛn diɛɛr ɛn ɣöö wä to get hurt. Dee ji̱ go̱o̱r tämɛ dee ji̱ päl run mi cɛ ji̱ moc kɛ yio̱w yɛ thok bɛ ŋa̱c jɛn ɣöö kɔk ni ji̱, so you gotta be careful. Wut mi moc kɛ yio̱w, you gotta be careful with that man. Wut ɛmɔ ci wut ɛ gɔaa. Wut ɛ moc kɛ yio̱w jɛn ɔ mɛ rar diɛn bɛ moc kɛ yio̱w bɛ yɛ päl. So be careful with such men, okay? So nɔmɔ cɛ gɔaa. Ram mi mɔ mi lun yɛ la thuɔ̱k, bɛ yek tekɛ ŋu, bɛ yek tekɛ lɔc mi gɔaa mi bɛ ji̱ support kɛ jɛ. You know, bɛ yɛ go̱r ɔ dɔŋ, da ciek, da ji̱n ciek kɛ jɛ. Nyɔk kɔn ni kɔr kɔn ni ŋa̱c bɔ. Tëëkɛ mɛn da̱ŋ di kiɛ what is going on there. You know, bi yi ŋa̱c ni ram mi tëëdi, a womanizer, kiɛ ram mi mɛ nhɔk ni mɛn, 'cause ram mi nhɔk mɛn, by the way, dee ji̱ go̱r a dee yi pɛl. Dee wä kä rar di ni run tomorrow. Ci ŋa̱c dɔŋ you are the only one. Dee rar di dee go̱r dee mi di dee wä nuŋ cäŋ yɔ. Then, wä dɔth ala ŋu, ala ji̱ ram mi ci rɔɔd. Another thing, you gotta be careful and know in the future what will happen. Kɛ ko̱r run di ŋuan, jɛn diɔ̱k jɛn ŋuan ben nhiam, ŋu bi tuɔɔk kä. When ci cikɛ pɛn, ci miam kä cikɛ dak. Nɔ, cɛ thil mi gɔaa mi nɛn kɛ kɛ jɛn wut. What will happen? Wut ɛn bɛ ŋu nhɔk kä. So bɛ jɛ mɛth. Go̱rɛ jɛn wä bi car bä. Another thing, mi ji̱n wut la ciek la thok lo, ji̱n ciek mi ca kuɛn wut mi tekɛ mɛn ti ŋuan. You gotta be careful too. Ɛn ɣöö wut ɛmɔ puɔ̱nydɛ kä ruadɛ. Ɛ la tëkdɛ for how long bɛ live kɛ jɛ mɔ. Ɛ duration mi tëëdi bɛ live kɛ jɛ mɔ. You got to stop him from drinking and smoking, okay? 'Cause these are things that content quite like being quite shortened. But ci kɛn ɛ ŋäc. So, bi yik car. Kɛ tomorrow wee ji̱ lɛ, by the way, bi lɔ duɔth la widow, you know, bi lɔ struggle ji̱n a bec ɛlɔ̱ŋ, bi cian bi lɔ ciaŋ mi bec bec. You gotta stop that man right now. A ci mɛth kɛ kɔaŋ, 'cause this is what will kill that man, okay? Go̱r yɛ bia kɛ woc kɛ tɔ̱tɔ̱n. Kɔaŋ kɛnɛ tap. Kɛnɛ kɔn jiäkni kɛn lɔŋ. So you gotta stop that man. So ŋa̱ jɛ luk jɛ luk mi ca kɔŋ ca jɛ kek. La ni ŋuan kɛ din a bar. Like now I can see that followers are going out, 'cause ca ruac kɔŋ ca jɛ kek. So kɔŋ cɛ gɔaa kɛ ji̱, ji̱n puɔ̱ny, ji̱n wut ɛmɔ, ji̱n gar ɛmɔ kiɛ ji̱n ciek ɛmɔ. Let me tell you this. Ciek ɛmɛ mäthɛ kɛ kɔaŋ, wut ɛmɛ mäthɛ kɛ kɔaŋ, kä da̱ŋ rɔ mäthkɛ, okay? Cikɛ rɔ̱diɛn kuɛn. You know, wut bɛ jiɛn. Bɛ wut rɛy cieŋ. Bɛ wut rɛy cieŋ, bɛ wut jal, okay? You know, bi nyaa gua̱n di̱t bɛ luɔth cieŋ. Bɛ luɔth cieŋ lo, buɔ tëë cieŋ ɔni, bikɛ lɔ math kɛ kɔaŋ, bikɛ rin lɔ kok rakani, bikɛ rin kok kɔaŋ a bor, ŋin kɔaŋ a bor, kok kɔaŋ a bor, kok tɛ thiakä, thilɛ ri. You know, bikɛ lɔ math. Okay? Yɔ mi cikɛ maath, bi piny bɛ wä na kä thiaŋ, you know. Mi piny bɛ wä thiaŋ. Kat kuɛn di ja dɛr wec in thɔŋ math rakani kɛ. Ja mɛth in thɔŋ kɛ thal tol kɛ thilɛ mi la rik ti kɔ ŋɛ yɛ ciek ja cäŋ thɔŋ ni. Kɛ ŋɛ jɛn wä ciek mɛthɛ. So ŋua ciek bɛ lɔ maath mɛ bɛ piny bɛ wä na kä thiaŋ. Bi gat wä nit bɛ ko̱o̱p ben i̱ yɔk ɛ wɛr. Gua̱th dan ci ciek cɛ thuɔ̱k kɛ math kɔaŋ thi̱n mi kuɔl wä dee thal bɛ wä thal kɛ wɛr bä kɛ wɛr dɛr. Bi gat gua̱n dit bɛ kul wä ben. You know, bɛ mac kul bɛ jek lo̱o̱ kuɔl ɛ tol. You know, Jɛ kulo thiec jɛ ku no̱ŋ ɛ kuän. Ba jɛ nɔ kuän kual pay tuɔk ni jɛ ɛn tämɛ. Cɛ kä mi nan ŋu lät yɛn ɛmɛ ɛ i̱ ci ni lɔ muɔ̱ɔ̱ŋ. You know. Those things, by the way, yɛr kɛn relationship. Ji̱n puɔ̱nydi bä. You know. Kɛ wee ci bɛ rɛy cieŋ tëë mi ti wi̱i̱du kä nyɛ ŋuŋ mi tëë mi ti wi̱i̱dɛ bia ru mɛ tiakä bia ru duac kɛ duac ni mi kɛn nɛ. Bikɛ cu nyieny bikɛ ru tiek. Kä ci kɛn dɛk piny. Tomorrow ba lan kam jɛ na thɛɛrɛ kɛ kɔaŋ. Ba nyɛ ŋuŋ jiɔ ji̱n pɛl kɔaŋ ŋuŋ pɛl kɔaŋ cɛ bɛ na cɛ dee min tuɔk ko ŋuŋ la wee kui̱ cieŋ bɛ ma bi nyɛ ŋuŋ bɛ lɔ math kɛnɛ kɔkiɛn. Of course, what I'm saying, ɛ ɣöö mɛn mɛthkɛ yɛn luɔtdä. Mɛn mɛthkɛn kɛ kɔaŋ. Math kɛn wany, i̱ wany i̱ ci kɔaŋ, wany ɛ kɔaŋ nyit kɔ. Wany ɛ kɔaŋ, okay? Cua lar i̱ wany ci kɔaŋ, wany ɛ kɔaŋ. Ca i̱ luk rɛy Bible kä. You know, tëë ni ti ŋuan mɛth kɛ ɣöö ci Yecu i̱ cɛ pi̱w cɛ kɛ luc kɔaŋ, dee wal cɛ kɛ luc kɔaŋ. These people are drinking on that. Kɛn i̱ Yecu mi jɛ ram mi dan. Okay, first miracle, okay, first miracle kä Yecu, kä Jesus, first miracle la thuɔk, kɔn loc ni wine, kɔn loc ni piu, I mean, piu den wal kɔn loc ni kɛ wine. Yɛn first miracle mi kɔn la dui̱ mɔ, ko ja ji̱ cɔl gua̱a̱k kuën ɛn ɣöö Jesus bɛ gua̱a̱k kuën bi nɛy ti bikɛ ben poth. Nɔ, mi way nɛy diaal ku maath, ci nɛy diaal ku maath, nɔ, ci na yɔ̱ŋ. But ci kɔaŋ ci thuk. Ca ɣɔn tämɛ kɔaŋ ci thuk, nɔ. So, cu na wä kä man Jesus, man Jesus wee gɔaa, wiaa ruacɛ kɛ gatdä. Wiaa ruacɛ jɛ. Okay? Wiaa ruacɛ kɛ gatdä. Gua̱th mi na wä ruacɛ kɛ Jesus. Cɛ jiö ɛn mi cɛ la̱r yɛ mɔ, latdɛ jɛ, ŋa̱cɛ gatdä. Ŋa̱cɛ Jesus ɛlɔ̱ŋ. Cɛ jiö wiaa ruacɛ kɛ, ca Jesus bi jiö ɛn ɣɔn tämɛ ci kɔaŋ ci thuk kä guinyɛ dɔ̱ŋ tëë mi tɔt i̱ lɛl. Nɔ. Ca mal lɛl wi̱i̱ cɛ jiö. Duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ bä kɛn ni ben bä kui̱ gua̱a̱th ɛ kɛn ni ben ɛn ɣöö den ɛmɛ dee jɛ la̱t. Duŋ ni ɣöö thilɛ ri kɛ ɣöö gua̱a̱th tɛth kä luaacä thilɛ ri. Yɛn wiaa buɔr ŋa̱n ni, wiaa buɔr pi̱w. Wiaa lath kɛ dha̱a̱r. You know, wiaa lath kɛ dha̱a̱r kɛn pi̱w diaal mɔcɛ kɛ buɔr kɛ kɛ pi̱w cua kɛ buɔr kɛn diaal. Mɛn mɔ, wa gua̱a̱th ɛ jiök kɔm wi̱diɛn pal. Ɛ jiök mɛn ɛ kɛ mɛt. Mi wa mit kɛ ŋuak ɔ. Ai, ai, ai. Wa leŋ kɛn i̱ cuɔm ti nhiam ni kɛc kɛc kɛ kɛ. Luac ca ku, ai, ai. Wa mi ca duɔ̱ɔ̱p met ca yec. Kä mi cia kɔaŋ ŋän gua̱a̱n in cia ku lɛ tɔw kɛ juak. Wa i̱ lɔc ni ɛn diaal cu tɛth ɛlɔ̱ŋ. So ji̱ mi mäthi kɛ ɣöö ci Yecu Kritho cɛ dee wal, cɛ kɛ loc ni kɔaŋ, kiɛ cɛ pi̱w cɛ kɛ loc ni kɔaŋ dee ni wal, a yi lar ni mɛ. Ŋɛth ɛn ɣöö nɛnɛ, ala Yecu example i̱ jɛn. Example. Example rɛy tëkädu. Mi nyuɔth ni ji̱ ɣöö gɔaa ni ɣöö bi la̱t ni gɔy. Mɛn Cɛytan character kɛ mɛn kɛ nɛ. Cɛytan character kɛ ŋäcɛ kɛ. Cɛytan character kɛ jɛn ɣöö jɛn nɛk raan. Nyier raan. Kuänh raan. You know, ɛ kɛn tɔ̱ni puɔl raan. Ɛ kɛn character Cɛytan mac raan. Jaŋ rɔ kä cuär. You know. Deri guɔ̱r ram ci nɔmɔ. Ci dee guɔ̱r. Ram mi lɛn mi rɔ, mi ci rɔ dee lot, mi tueth na, mi kueth na, mi lɛl ŋu, mi näk na, ram mɔ ɛ Cɛytan ci dee guɔ̱r. So Jesus example kä lät ti gɔw. Mi ram lät ti gɔw, man, I can follow. Mi ram lät mi gɔaa, I'm gonna follow that person. So mi ji̱ ram lät mi gɔaa, a ji̱ my role model. But mi lät mi ci rɔ dee lot, I will never follow you. Of course, mi ɛn gat mi tɔt thil mi ŋa̱cä, I can follow baŋ kɛ ta̱a̱dan la ran a jäl, jäl kɛ wa, di jal kɛ wa, bäth kɛ ta̱a̱dan jäl kɛ ni dial. But time and change, wi̱i̱ ram mi di̱i̱t ɛn bä decision bä jɛ kop mɛk. Bä analysis dä bä yɛ wä kan, okay, ram mɛ jɛn ɛ cuär. Kuacɛ follow, go̱o̱r ɔ bä kual ce̱tkɛ jɛ. But I don't like that. I don't want to steal other people things, you know. So, cɛn ram mɔ cɛn bi tëë cɛn dee follow. So mi cä Jesus yɛ bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Jesus ɛŋu? Ɣöö jɛn ɛ di lɛni mi gɔaa, mi gɔaa ci lat jɛn biari wät kä ji̱ mɔni. So ŋu mi dee kulɛ kɛn ɛ ci kɔn mi jiɛɛk ci kɔn ɛ lo̱k. So dee kɔn ɛ lat. Dee kɔn Jesus dee kɔn ɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ lat mi gɔaa kä mi da̱a̱n can lɛli min can ɛ liŋ ɛn ɣöö lätdɛ. So Jesus example, but Cɛytan ɛ example kä bad things. Mi lätdi mi jiäk, ji̱n ram, ji̱n kual cɔl ɣöö tëë kɛ kuay yiëëkä kɛ kuay Cɛytan, kiɛ kɛ kuay jiäkni, you know. Gɔaa kɛ. So, kuay jiäkni, kɛn ci kɔn go̱rɔ ni, kuay gɔyni, kɛn ku kɔn gɔlɔ go̱rɔ, jɛn ta̱a̱ mɔni. Okay? So, gur kɔn mi tëëdɛ, gur kɔn mi gɔaa. So, but ji̱n cu kulɛ math kɛ ɣöö ci Yecu, cɛ dee, cɛ pi̱w cɛ kɛ lo̱ny ni kuaŋ dee ni walɛ. Mɛn kɛ your own problem. I have seen it. Tëë ram kɛl mi ci gɔ̱r nɛnɛ. Jɛn ɛ mɛn gɔaa kä kɔaŋ ɛlɔ̱ŋ ɣöö jɛn wuɔr i̱ ku la ka woocɛ. Mi tëëkɛ mi tiath dääru, mi ŋɔ̱ŋ ji̱, mi ŋɔ̱ŋ cärku, la ka woocɛ. Okay, my friend. Ɛ after when? bi wuɔri ku bikɛ thuɔ̱k kɔnɛ. Wuɔri like stress is for life, man. Stress, like, you know, mi tiɛth dɛru ɛ for life. Ɛ ji̱n bi luɔ̱ŋ control, not alcohol. Alcohol kuam ni ji̱ thil mi no̱ŋ ɛ alcohol. Alcohol bɛ nɛm ni bɛ kɛ duny, ala rɛl ko rɛl puany bɛ kɛ duny, rɛl luac bɛ kɛ duny. Mɛni mɔ bi lɔcdu bɛ pɛn. Then you gonna die. So jiɛkɛ. Wuɔr ku ji̱n bikɛ control your stress. Tin cual diɛɛri tɛɛkädu. Ɛ ji̱n bikɛ control, not alcohol, not smoking. All these things are bad for your health. Okay? So ki ci gɛnɛ kɔn thin. So namɔ, you don't have to tell people that alcohol got advantage. Alcohol got no advantage. Okay, thil advantage di thin, disadvantage kɛɛliw. Rɛy da kɛɛliw. Okay, mi alcohol mi medicine kä ji̱ alo, well, mi dɔ̱ŋ ti kɛ buɔt rɛydu kiɛ ti kɛ ŋu. Dee jiɔ, yes, I would recommend that you drink it. Kɛ dɔ̱ŋ bi juey mi bɛ teri bɛ gɔaa, but juey mɔ forever? Is it forever? Ɛn juey mɔ? No. Ala juey mi kɛn a ji̱ näk ba temporary. Bɛ thuɔk run. So you gotta quit it. Ci bi continue. I remember diɔ jɛ tëë kɛ story kɛl mi jɛ kɔn lɛ. You know, kɛ pastor mi cia mɛth kɛ kɔn kä cu mɔth kɛ kɔn in the end. Kɛ wä ti rɛy dɛ tëë kɛ ŋu, tëë kɛ kuam la kɔm dan la mɛ la cin la ka näk. You know, tëë rɛy dɛ. Mëë cɛ wä duel wal ca ji̱ wä ji̱n, the only thing bi lɛl go̱n ɛ wä ji̱n bi math kɛ kɔaŋ. Mi math kɛ kɔaŋ, bi tɔ̱tɔ̱ bikɛ kulɛ bi raar. Ca instruct ni wä mɛnh kɛ kɔaŋ kä math kɛ time, kä math kɛ time mɛnɛn. Mëë ni mɔ ci tɔ̱tɔ̱ cikɛ tet, cikɛ bi raar, and then bikɛ nɔŋ ni. Cu wä. Mëë cɛ ben, mëë cɛ bi rialikä, ɛ ci bi math kɛ kɔaŋ, kä mɛth kɛ cɛŋ kɛl, cu math kɛ kɔaŋ, kä cu kuam di wä bi raar. You know. After that, then cɛ nuŋ doctor ca jiök cɛ kua̱c jɛn. Ɛn tɛmɛ cɛ teri cɛ gɔaa. What? Ala mistake ci pastor bi lat. Cɛ bi continue kɛ kɔaŋ. Cu mɛn walɛ jak rɔɔdɛ kä yɔ̱ŋ kɔaŋ. Kä jɛn ɛ cu kɔaŋ i̱ ŋu. I̱ mi gɔaa. But ci jɛn. Right now la nyinyɛ ŋa nan pastor puɔ̱nydɛ kä cɛ wä kä kɔaŋ. Mɛ thin jɛn. Ala mi medicine you can use it. Okay? But cɛ bia that too much. When ci duey mɔ cɛ thok, you can leave the alcohol. Deri pɛl. So thilɛ advantage mi a thin right now. But ca recommend, yes, it is being recommended. Cäŋɛ jɛn tapan jiäk dan bä la ja recommend kɛn ci dit. Ce̱tkɛ wɛl dan cɔl kɔn ɛ min cɔl i̱ tramadol. Kua recommend kɛn ram mi mɔ dɔ̱ŋ, mi dɔ̱ŋ puɔ̱ny bɛ jɛ. Bi math kɔ bi rɔl bi kulɛ lɛl, bi kulɛ kɔc. But ji̱ ram normal like me, you have no issues. Thilɛ ji̱ riɛk. Why do you need it? Cɛ gɔaa. Cɛ gɔaa kɛ tëkdu, kä cɛ gɔaa kɛ cärku. So nɔmɔ, mi jiäk mi cɔl bä. So nɔmɔ ni ɛ kɛl. Okay. Canɛ ben kä puɔ̱nyɛ mɛ. Ala yio̱w nhɔk kɔn kɛ lɔŋ. Wala ci jɛn. Yio̱w nhɔk kɔn kɛ lɔŋ. Nhɔk yio̱w wala cikɛ nhɔk. Okay. Nhɔk yio̱w wala cikɛ nhɔk. So anybody love money, right? So ɛn raan nhɔk yio̱w, nhɔk yio̱w, nhɔk yio̱w, ji̱n nhɔk yio̱w, ɛn raan nhɔk yio̱w. But yio̱w nhɔk kɔn kɛ ko̱o̱di in tämɛ. Kɛ ɣöö tekɛn kɛ luaŋ. Kɛ ɣöö tekɛn kɛ luaŋ. Mi thilɛ yio̱w luaŋ cikɛ dee nhɔk. Yɛ kualɛ la̱r kɛl. Gɔɔk, ŋäc kɔn gɔɔk. Gɔɔk mi ciɛ ka̱m yio̱w, kä ciɛ moc kɛ banana. Ɛmɛn diɛ dee mal känä. Gɔɔk kɛnɛ yio̱w. Cikɛ ka̱m ɛ ciɛ jiök kɛn tinɛ. You know, banana kɛnɛ yio̱w ti cop kɛ kuɔr kiɛ wä nhiam cikɛ ka̱m ɛ banana kɛl kɛnɛ yio̱w ti ŋuan. Ɛŋu mi dee gɔɔk lɛl? Dee ka̱n banana ni la muth kiɛ dee ka̱n yio̱w? Gɔɔk mi ciɛ ka̱m yio̱w kä ciɛ ka̱m muth ala banana. Ɛmɛn yɛn dee mal känä. Diɛw jɛ dee ka̱n banana, right? Kɛ ɣöö banana ŋäcɛ jɛn ɣöö la, jɛn la cam ɛmɔ. But kucɛ ŋu, kucɛ yio̱w. Ɛn ɣöö yio̱w dee banana ni kɔ̱kiɛn ti ŋuan dee kɛ kɔk kɛ jɛ, cɛ jɛ ŋäc. But you know banana kɛl kä ruadɛ, bɛ yio̱w, bɛ kɛ yuɔr kɛ jɛ kiɛ bɛ kɛ lo̱k kɛ jɛ. Mi nyuɔth ɛ kɔn jɛ nɛ, tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee nɛ ti go̱o̱r dee in lat kɛ jɛ. Ala lɔcdan cɛ dee cu kä jɛn kɛl ɛmɔ. Dee kɔn ŋuan kɔ̱kiɛn dee kɔn kɛ lat ti bi ti tɔ̱ bi kulɛ generate rɛy tɛɛkä. Lɔcdu mi cɛ nhɔk ɣɔn la yɔ gui̱ny ni ɣöö jɛn nɔmɔ kɛɛliw. But you gotta do something else. Mɛ dee amä gɔaa kɛ kui̱ tëëkädu kä dee amä gɔaa bä kui̱ nɛnɛ kɔ̱kiɛn. So nɛmɛ jɛn danɛ gɔr nɔ dee lar kɔn. Canɛ gɔr nɔ banɛ jal kɛl. Kä canɛ gɔr nɔ banɛ dee jal kɔn dee tëkdan dee kɛ gɛr. Dee nɛ kɛ lat kɛl. So message danɛ gɔr dee kam jɛ. Okay. Rɛy dhuaran kɔn i̱ kɔn la Nuɛri. Rɛy dhuaran. Ca kɔaŋ ca jakä nhiam. Rɛy dhuaran ca kɔaŋ ca jakä nhiam. Rɛy dhuaar Nuääri ca kuaŋ ca jɛ jak nhiam. Kuaŋ ca jak nhiam. Rɛy wecdan ca go̱o̱k kiɛ go̱o̱k gueyni ca kä ka̱m luth mi di̱i̱t. Luth kɛ go̱o̱k gueyni ɛ Nuääri ɛlɔ̱ŋ kɛ luth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ram lɛ go̱o̱k luth kɛ jɛ ro̱l Nuääri ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ kɛ kɛn tin kɔn tin da̱k kɛ wecdan kɔn i̱ ti kɔn in cual kɛ in Nuääri. Go̱o̱k gueyni kɛnɛ kuaŋ. Rɛw ti ti kɛnɛ kɔn tin da̱k kɛ dhɔran. Da̱k kɛ dhɔran ni kɛ däk kɛ däk cɛ mi cɛ lar yimɛ. Rɛw ti ti da̱k kɛ dhɔran. Kuaŋ kɛnɛ go̱o̱k gueyni däk kɛ dhɔran. Kä mi däk kɛ dhɔran kɛ jɛ ŋu mɛ nhiam a thil matkɛ, a thil nhɔkä. Ɛ thil cɛrɛ kɛ ɣöö ɛŋu mi ba lat ɛ wä nhiam ɛ Nuääri. Kɛ ɣöö mi jäl Nuääri kɛɛl ti diaal a ti dee kɛ thil luɔt. Kuaŋ ɛmɛ dee thil luɔt. Dee kɛn taap ti ti ɛ kɛn ɛ go̱o̱k gueyni dee kɛ thil luɔt. Ba riɛkdan ɛ ɣöö di lo̱k kɔn ɛ banɛ mi la thuɔ̱k banɛ jɛ lat. Bi kɔn mi reality mi dee kɔn luäŋ kiɛ dee kɔn woc rɛy kä ti jiäk lo̱k kɔn ɛ banɛ jɛ liŋ. So nɛmɛ kɛl mi jak kɔn kɔn ɛ kɔn i̱ Nuääri kɛ ɣöö bi duɔth jɔk. Lo̱k kɛ ɣöö ba mi thuɔ̱k ba jɛ lar raan. Ji̱n puɔ̱nydu wutdu kɛ ɣöö bi support ni nɔ ram mi mɔ la raan cie mɔɔri. Ɛnɔ nɛmɛ ɛ kɛl mi yiɛr ŋa, mi yiɛr do̱r in cual kɛ do̱r Nuäärä. A ti kɔn kɛ gɔ̱a̱r kä ti kɔn kɛ bo̱o̱th. Bo̱o̱th kɔn ɛŋu ci kɛn tëk Nuääri gɛr kɛ jɛ mɔ. Gɔ̱a̱r kɔn, bo̱o̱th kɔn, ɛŋu mi la la̱tdiɛn, ɛŋu mi lɛl kɛnɛ. Kɛnɛ diaal ti yar kɛ kɔn rɛy tëkä. Kɛ ɣöö kɛn bo̱o̱th kɔn kɛnɛ gɔ̱a̱r kɔn mi kɛn i̱ ti mɔ, ci ta̱a̱ ciaŋ tëkä jɛ kɛn ɛ ŋa̱c. Dee tɛɛr tëë wal tëë ci wä wä. Dee kɛ woc dee kɛ thɛl. Bat ɛn tämɛ la kɔn loc kɛ jɔk. Ba tëë nan naan tëë ci tuɔɔk ni wal ni kä generation ni ci wä ba kä bi nyɔk mi nuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kä do̱r Nuäär kɛ tam ɛmɛ. Bi kɔn cu thil duɔ̱ɔ̱p mi dee ni wä nhiam kɛ jɛ rɛy tëkä. Nɛmɛ ɛ kɛl mi nyuɔn kɔn nɔ. Dee jiök nɛnɛ ŋuani diaal päli kɛ ruëëc. Ɛnɔ cu lɔcdu cu jɛ lät thi̱n. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛn walɛ cäŋ dɔ̱diɛn ci cäŋ ɛ pan. Ɛnɔ kɛn tin diaal tin kɔn tin nyuɔn kɛ kɔn tin nyuɔn kɛ cär kɔn tin nyuɔn kɛ do̱ran. Bikɛ dhil thuk mi wanɛ rɔ̱dan kɛp ala kɛl. Duŋni ɣöö mi kɛn kɔn rɔ̱dan kɛp ala kɛl. Larɛ yɛ thuɔ̱k thil mi banɛ luäŋ kɛ ɣöö dee kɔn ɛ woc rɛy tëkädan. Ɛ la ran mi gɔaa lät kä ba ji̱ guic ɛn ɣöö ram ɛmɔ ram mi jiääk. Ɛ mi ci rɔ guic ɛn ɣöö di mi gɔaa di lat bɛ tekɛ ni ti thɛɛw kɛ ji̱. Ti thɛɛw kɛ mɛn daanɛ ci lat ti lat kɛ mɛn daanɛ lat lat ji̱ jɔ̱ɔ̱r ca go̱r ɛn ɣöö dɔ̱ŋ di jɛ kap di kɛp la mi gɔaa. Ɛn ɣöö banɛ kɛ thɛɛw ɛ mi ca mi gɔaa ca jɛ lat nɔmɔ kä ruaadɛ. Ɛ jak kɔn kɔ banɛ duɔth jɔk rɛy tëkä mi di kɔn thi̱n ɛn tämɛ. Nuääri ŋot kɔn kä ta̱a̱ yɛ wal. Thil ta̱a̱ mi ci rɔ dee gɛl gɛr kä kɔn. Thil tëk mi gɔaa mi can ni nɛn mi dee Nuääri dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱r kɔn wä banɛ pal la thuɔ̱k, go̱r kɔn wä bi raan bɛ par i̱ luaacdɛ kä ruaadɛ. Bɛ cieŋ ni jiäk diaal kɔn tin guic ɛn ɣöö dee luäŋ kɛ mi woc kɛ bɛ kɛ woc kɛ luäŋdɛ. Kɛ ɣöö raan ti kɛ power. Yɛn puɔ̱ny ti kɛ power. Duŋni ɣöö mi lɔcdu ɛ weak kiɛ ta̱a̱ŋdan ɛn ci Kuoth lɔc cakɛ jɛ. Mi ci rɔɔdu a luäŋ kɛ control. La thilɛ mi gɔaa mi dee luäŋ kä do̱r cäŋ kɛl. But dee ni rual, yes, dee rual dee luäŋ. Duŋni ɣöö thilɛ mi dee luäŋ kä do̱r. Rual dan dee luäŋ dee man rɔɔdu jɔw raar diɛn mi lɛn mi cɔl lot kɛ ɣöö dee yɛn kulɛ jal kɛl. Ci dee go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ bɛ ji̱n independent kɛ ɣöö bi mi gɔaa bi luäŋ kɛ lɛt kä do̱r. Ɛ jɛn mi nɛn kɔn ɛn tämɛ. Mi tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk rɛy dhuaaran la tëëkɛ supporter. Ɛnɔ bi ram mi ci mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ ci la ba support. Ɛnɔ ɛ nyɔk kɔn wɛr bɔ, tëë mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ mi tekɛ kɔn. La kɔn ɛ cuŋ, I mean, mi tëëkɛ mi tɔt cäŋ mi tɔt mi jiɛk mi a lat ɛ Nuäär. Bi kɔn diaal, banɛ wä thi̱n bi kɔn ɛ yar nɔmɔ. Mi ɛ jɔr iyɔ cäŋ ɛ thokdan cak bi liŋ. But mi ɛ Nuäär mi ku däman riɛn kol moc dɔ̱ŋ cɛ nɛn ɣöö cɛ mi jiäk lat. Bɛ rɔɔdɛ yuɔr däman ɛlɔ̱ŋ kiɛ bɛ rɔɔdɛ yuɔr nyiman kiɛ babadɛ kiɛ gua̱n. Ɛnɔ kä ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn gui̱ni duɔ̱ɔ̱pdan dee jɛ woc kɛ jɛ. Ba ram ɛmɔ ba jɛ go̱r mi ɣöö dee jɛ yar kiɛ dee jɛ ham. Kɛ yɔ mi ɛ jɔr thil ram mi bi jiök di. Cäŋ nɛ kɛ ni raan bä, cäŋ nɛ kɛ ni Nuäär bä. Thil ram mi bi jiök nɔ mi lɛ di mɔ i̱ ɛ mi jiäk. So that thing kä luaadɛ jiäk ɛ kɔn go̱r kɔn banɛ jɛ gɛr ɛn tëk mi tëk mɔ. Rɛy dhuaaran Ɛn mi cual kɛ i̱ kuaŋ däk kɔn, tap tin däk kɔn, kɛn cieŋ jiäk diaal kɔn däk kɔn rɛy tekä, canɛ go̱r ɛn ɣöö banɛ kɛ woc, kiɛ bi kɔn jal kɛɛl la do̱r Nuɛri, la do̱r mi gɔaa rɛy tekä min te kɔn thi̱n, ɛ wä wi̱i̱ nhiam. Guayɛ. Canɛ ben kä the end of this topic. Gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ jɛ di yɛ la̱t cal in jɔak kiɛ catdɛ min jɔak. Catdɛ min jɔak. Mi go̱r ni ɣöö dee la̱r yɛ. Ti catdɛ ni ti gɔw, a ti dee kɔn tek rɛy tekä, a tekɛ thi̱n. Te dee kɔn diɛɛr kɛ kɛ, you know, kɛ ɣöö dee kɔn tëkdan dee kɔn ɛ gɛr, kɔn i̱ kɔn la Nuɛri. Okay. Kɛn catdɛ ni kɔn lan ka lat. Lan ka lat kɛ kui̱ tëëkä ko dee ran kä ruaadɛ, ran kä ruaadɛ rɔɔdɛ gɛr. You know, dee rɔɔdɛ gɛr kä ruaadɛ. Dɔ̱ŋ dee niɛn pa̱ny kɛn i̱ kɔ̱kiɛn. But ji̱n kä ruaadɛ bä dee niɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee jɛ, dee rɔɔdɛ rialikä jɛ rɛy tëëkä. Ko ji̱n ti kɛ luaŋ jɔ, luaŋ mi ca lɛli, mi ca kami. Okay. Can ni mi lat. Wut ɛmɛ jɛn tëëkɛ gatdɛ kɛl kä ruaadɛ. Gatdɛ kɛl kä ruaadɛ, gatdɛ mi nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Gatdɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, kɛn kɛ kak mi di̱i̱t. Kak mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, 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 mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Okay? Ɛn kak ɛmɔ, go̱o̱r gatdɛ jɛn ɣöö dee jɛ pur, nuɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi puɔ̱r kɛ jɛn. Kɔ kak mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi dee kɛ tëk, dee ji̱ cieŋ diaal dee rɛ kɛ tëk, ca jɛ luäŋ kɛ puɔ̱r. Mëë ci gatdɛ jɛ lɛl, ci gatdɛ wä guayɛ. Gua̱a̱r tämɛ, ko jɛn ca ram mi ci di̱t kä thilɛ mi bɛ luäŋ. Ɛn go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ bi gatdä nɛmɛ, bɛ luäk kɛ jɛ. Puɔ̱nydɛ gatdɛ jɛn bä gua̱a̱r bɛ luäk, bɛ duɔ̱ɔ̱p bä gua̱a̱r bɛ luäk kɛ jɛ, duɔ̱ɔ̱p mi jiɛk ciɛ duɔ̱ɔ̱p mi gua̱a̱r. Cɛ wä gua̱a̱r, cɛ wä ɛn mɛ bä lɛl bä kual, bä duɔ̱ɔ̱r bä kual kɛ bi gua̱a̱r bɛ tëk. Cɛ wä nɔm bä lɛl kä gua̱a̱r. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bi gua̱a̱r bɛ tëëdi bɛ tëk. Aywa. Ŋäc kɔn ɛ cuäärɛ jiäk a diɛw jɛ kɔn diaal ŋäc kɔn ɛ du ɛ cuäärɛ ni wä cɛ gua̱a̱r. Ɛn gua̱a̱r mɔ ci gat mɔ cɛ duɔ̱ɔ̱r. Tëë mi cɛ ka̱n. But mi tɔt. Ci mi di̱i̱t. You know. Cɛ ni mɔ cɛ jɛ tɔw. Ɛn mi dee mal thuɔ̱k bä run. Okay. Dee mal thuɔ̱k run ɛ lo̱k kɛ yio̱w ti tɔt cikɛ yio̱w ti ŋuan. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cua yɛ kɛp di̱i̱ni. Mia kɛp di̱i̱ni ɔ, ca jɛ wä lɛr i̱ thi jiɛn dua̱c kɛ jɛ. Thilɛ cɛ lat, thilɛ mi latdɛ. Gua̱a̱th ɛmɔ ca wä yɛn la gua̱n ɛmɛ a jiök ni gua̱n. Okay. Gua̱n a go̱o̱ri jɛn wä bik ruac kɛnɛ gatdɛ. Ɛnɔ ca gatdɛ ca i̱ nuŋ, ca gua̱n ya i̱ nuŋ talpon. Talpon ca thar ca connect police ni diaal. Mi ci ruac kɛn gatdɛ, cɛ gatdɛ jiök inɛ kɛ talpon gatdɛ. Mi ciek moc kɛ riɛk ɔ. Ji̱n mi ciek moc kɛ riɛk ɛn tämɛ, ji̱n ram dan dee ka kulɛ pur, dee rɔ diaal kulɛ rialikä. Cɛ kɛn lo ci lat ca baŋ. Cɛ gua̱n jiök gatdɛ, cɛ gua̱n jiök baba. Ɛn tämɛ la ka, la thilɛ riɛk, la dun bɛ rɔ rialikä kɛ ruaadɛ, kaadɛ bɛ rɔ pur kɛ ruaadɛ, ci rɔ kɔ. Cɛ jiök ji̱n gatdɛ, mi ni la̱rä. Ɛnɔ. Duɔ̱ɔ̱r ci la̱nhɛ. Cɛ jiök baba cɛn bi la̱rä. Cɛ jiök gatdɛ lɛr yɛ. Cɛ jiök gɔaa. Cɛ jiök kä wec rɔɔd kut yɛn kɛn police tɔ̱tɔ̱. Kɛ ŋäc police jɛ already ci kɛn phone ci kɛn tap. Liŋ kɛn ruacni kui̱c dɔ̱diɛn. Gua̱th ɛmɔ. Cu gua̱n jiök nɛnɛ. Baba ala yio̱wɛ cakɛ tɔ̱w rɛy kakä. Cikɛ tɔ̱w rɛy kakä. Kɛ kui̱diɛn cikɛ tɔ̱w, cɛ jiök cakɛ tɔ̱w rɛy kakä. Wa cikɛ tɔ̱w rɛy kakä. Cu gak gua̱n. Liɛŋ police ni kɛ jɛ nɔmɔ ni tëëkɛ yio̱w ria tɔ̱w rɛy kakä. Kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ cu kɛn gua̱n di̱i̱t luth kä kɛ te rɛl ni kɛ ŋuni go̱r kɛ jɛ rɛy kakä. Cua kak cua jɛ yɔc kɛɛliw puɔ̱r kɛ jɛ go̱r kɛ jɛ ciɛ ba jɛ jek. Day. Ci kak guɔ̱m ca pur kɛɛliw ca jɛ tiɔr kɛɛliw ɔŋ kak. Gua̱th ɛmɔ. Cu puɔ̱ny gat gua̱n di̱t, cu gua̱n, cu na jiök gua̱r yua̱t ɛ ka. Cu gua̱n jiök baba. Ɛn i̱ kak jɛn ɔni kuɔ pur, ko diɛw jɛn tämɛ, ca jɛ pur already. Cɛ jiök jɛn i̱ lar jɛ ji̱n ɔ kadan ba pur lɔr ba. Ji̱n ɛ, a puɔ̱rkä. Ɛn thilɛ duŋ ram cɛ kual. Yɛn kɛnɛ baŋ thilɛ mi cɛ kual. So that's it. Cu gua̱n di̱t cu kak cu youth pur. So mi luɔt kɛ gua̱th mɛ ala ji̱n youth go̱r jɛ bi pɛl. Bi di bi jɛ use bi ti gɔw bi kɛ lat. Kɛ lat kɛnɛ kɔkiɛn. Ɛnɔ. Ci ɣöö dee mi näk ji̱ dee lat duŋdɛ dee mi gɔaa dee lat kɛnɛ kɔkiɛn. That's what I'm saying. Okay guys. Ɛn lɔ tɛth kɛ canɛ tam kɛ liw canɛ jɛ na. Daniel Kɔŋ ɛn ber kɛ mal. So jɛ nan go̱r ɛn dee nyuak jɛ kɛɛl. Ɛn bye bye. Bye bye. Yeah, a big hustling man. Ɛn gɔaa guys, ci lɔ ina tɛth.